ส่งต่อไมค์ให้กับน้องฝ้ายนะครับเป็นผู้แปลนะฮะพาร์ทในวันนี้นะฮะขอกด8989มาเป็นกำลังใจให้กับน้องฝ้ายหน่อยฮะน้องฝ้ายเป็นคนที่ตั้งใจมากๆนะที่จะมานั่งแปลให้เราวันนี้นะครับแล้วก็น้องเป็นคนที่ช่วยเหลือนะครับในกลุ่มของเราเป็นอย่างดีนะฮะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะฮะคนไทยเนี่ยบางคนต้องนับถือน้องเขานะคือน้องเขาเก่งมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วขอกำลังใจให้กับน้องเขาหน่อยนะครับวันนี้นะครับโอเคสวัสดีค่ะเดี๋ยวผมเรคคอร์ดให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้า Recording in progress โอเคขอบคุณค่ะทุกคนก็แนะนำตัวก่อนนะคะชื่อฝ้ายนะคะฝ้ายอายุ20ปีตอนนี้เป็นนักศึกษานะคะของมหาลัยอิตาลีนะคะเป็นนักเรียนทุนปี2ค่ะตอนนี้ค่ะวันนี้ฝ้ายก็จะมาแปล Golive ของ Piscaso นะคะเขาได้วิเคราะห์เทรนด์ Bitcoin ไว้ไปเมื่อคืนนะคะฝ้ายมาหายสักครู่ค่ะโอเคเริ่มกันเลยค่ะ All right, it looks like we are live. Let's make sure we're live over here. Yes, all right. Welcome everybody. This is Piscaso, DCX co-creator, educator. I'm going to go ahead and get started in just a couple minutes here. Before we get started, let's say that this live session will provide only interactive training content and generic information related to strategies for trading. We do not offer provide personal time. ไม่มีอะไรค่ะตรงนี้ Licensed advisor that is for เลื่อน education. In the chat where you're tuning in from today. อันนี้เขาก็อ่านแชทนะคะว่าใครมาจากที่ไหนบ้าง Massachusetts ก็มีหลายประเทศนะคะ Germany Poland Ohio Louisiana Ohio ก็มานะคะ Canada Spain Charlotteก็มาจากหลายประเทศนะคะ Peru ก็มานะคะ Welcome Seattle Dallas อเมริกานะคะ Atlanta ดูไบก็ประมาณนี้นะคะก็บอกเลยว่าทุกคนใช้ทุกคนก็คือมาจากทั่วโลกนะคะ Dallas Atlanta Jersey Canada Winnipeg UK Minnesota Argentina Canada Minnesota Argentina Maryland Serbia Estonia Israel Honduras Michigan ฮาวายด้วยนะคะ Nigeria ทุกที่จริงๆนะคะ Everybody's tuning into crypto. Just going to give it a couple minutes here. Let people. เขาก็บอกว่าทุกคนก็แบบ into crypto แล้วนะคะมาเทรดคริปโตกันหลายประเทศเยอะมากเลยนะทั่วโลกโอเค Nothing's really changed. Definitely a pretty hard sell off yesterday, but that's just par for the course. Really. มีไทยแลนด์ด้วยนะคะ Funding gets. TJ นี่นี่ TJ อันนี้น้องที่เพิ่งสมัครกับฝ้ายไปนะคะเขาก็เข้าไปดูนะนี่ Too many people get leveraged long, and then we got to liquidate some people before we go and continue higher. So that's what looks like happened to me. โอเคเดี๋ยวฝ้ายเลื่อนไปตอนที่เขาเริ่ม over leveraged and people who bought too high. เดี๋ยวนะคะสักครู่ Right. Higher time frame cycle. I feel like we're getting to the point where we're going to start stacking these 2-week candles, and I keep referring to the 2-week time. ก็เขาคิดว่าเดี๋ยวนะคะอันนี้คือ time frame 2 อาทิตย์นะคะเขาคิดว่า time frame 2 อาทิตย์หลังจากไปเนี้ยเขาคิดว่าเขาจะเห็นแท่งเทียนสีเขียวที่มาวางซ้อนกันบนแบบด้านบนนะคะก็คือพูดง่ายก็คือเป็นการขึ้นอย่างชันนั่นเองค่ะเขาคาดว่าจะเป็นอย่างนั้น time frame 2 อาทิตย์นะคะแท่งเทียนนี้2 อาทิตย์ An example of the entire higher time frame cycle. So what we can look at here on the 2-week is that let's get a couple things out of here. Let's just look at the RSI and price. ดู RSI นะคะกับราคา Get rid of volume right now because เอา volume ออก for my analysis right เพราะ now. ว่าไม่สำคัญนะ Clean the chart up. So what we're looking at here, let's actually go to the liquid index.This would be like Bitcoin's entire price history. And remember, when we're looking in this linear ไทม์เฟรมแบบใหญ่มากๆนะคะ
we're looking at it in the financial market perspective. So you got to remember, Bitcoin can be viewed in two ways. Bitcoin is a growing technology and a technology becoming adopted and a network that is growing, but it's also a financial market. ก็ Bitcoin สามารถดูได้เป็น2อย่างค่ะคืออันแรกก็คือเป็นเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตนะคะกับอีกทางหนึ่งก็คือเป็น financial market หรือเอาไว้เก็งกำไรอะไรประมาณนี้ค่ะ So there's two ways, like just to simplify it, that you can look at this. You can look in the linear scale, which is what we're looking at here. And in the linear scale, this is how you would look at mostly all financial markets. And when you look at Bitcoin in the linear scale, this is how it performs as a financial market. And what happens in that perspective is it creates these market cycles of adoption. Okay? Every single time, Bitcoin making these large parabolic rises. ก็เขาก็ให้ดูแบบ time frame แบบใหญ่ที่สุดเลยนะคะแล้วเขาก็ให้ดูว่าทุกๆครั้งที่ทุกๆ4 ปีเนี่ยมันก็มีการแบบเนี่ยค่ะ parabolic rise ก็คือการขึ้นแบบชันแบบนี้นะคะทุกๆครั้งเลย Emotional market cycles. เนี่ยค่ะ But what's ขึ้น happening in the มา logarithmic perspective, แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนเป็น logarithmic นะคะสำเนียงไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็น log นะคะก็สามารถเห็นได้ว่าเทรนโดยรวมเนี่ยมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้ลงเลยนะคะ you can see is Bitcoin just growing over time. This is when you look in the logarithmic perspective, you're looking at Bitcoin, the network, and the adoption of the technology. Okay, and every time it makes another push of adoption, the price goes up. So there's two ways and two perspectives that we're looking at this, right? When we're looking here at the financial market perspective, that means that we're probably going to have to start scaling this down for what may be to come in the future months ahead as the price, starts to continue to go up on the ตามที่เขาเขียนเลยค่ะ and fill different space. เขาคาดว่ามันจะต้อง illustrated a chart of how I believe ขึ้น all ไป this is ต่อ going to play out over here. And this is how I really feel like it's going to play out. Like what we're looking และ at. อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะตรงจุดตรงเห็นเมาส์ไฟไหมคะที่ไฟจิ้มตรงนี้คือปัจจุบันนะคะแล้วเขาอะค่ะวาดไว้เขาคิดว่ามันจะแบบนี้เลยค่ะเขาเดาว่ามันจะทำการขึ้นแบบนี้แล้วก็ลงซึ่งไอจุดสูงสุดตรงนี้ค่ะเดี๋ยวไฟดูราคาให้อยู่ที่304,000ก็คือ305,000นะคะจุดตรงนี้ที่เขาคิดไว้นะว่าก็คิดว่าจะขึ้นถึง305,000ค่ะ Looking at here, our current structure is going to have to get, like right now, this is what we're looking at, right? ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ It's going to have to get scrunched down like this in this financial market perspective to understand what could potentially. คือเท่าที่ฝ้ายเข้าใจนะคะเขากำลังรอให้มันหลุดจากเส้นตรงนี้ค่ะขึ้นมาเพื่อคอนเฟิร์มถ้าเกิดว่ามันหลุดก็คือมันจะอย่างนี้เลยค่ะ happen here. So what we can see from Bitcoin as it makes these large moves. I feel like here we're going to be looking at this. By next year, we'll be looking at the chart. ในปีหน้านะคะ Like เราอาจจะได้เห็น this, I believe. เดี๋ยวเขาจะวาดให้ What ดู happened in 2017? It's just like a little bump in the chart here, and now we're making this huge cycle here that played out. อย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะคะ And we're, it's coming back down here again. So we're in this pre-parabolic phase for Bitcoin that I feel like should continue on in the next coming months. ก็เขาคิดว่ามันจะ continue นะแบบ parabolic นั่นเองแบบนี้นะในอีกเดือนข้างหน้านะคะ2-3 เดือนข้างหน้า Not the type of market that you experience all the time. So this is why I call this, everybody's a genius season, because once this thing cracks and starts going up, it's going to become relatively profitable for just anybody who bought Bitcoin. I mean, that's just the way it works. The market has to experience that emotion of just absolute belief, thrill, and euphoria that pushes it to unsustainable prices. But what we can see with Bitcoin's historically is that every single time, and I'm going to look at in the logarithmic graph to illustrate this. เปิดไปที่ล็อกนะคะกราฟของล็อก These points, right? Every time the market made a cycle high,
made a cycle high, ทำไฮนะคะทำ made ไฮ a cycle high, and what we're probably going to do here, ก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะเขาก็เดาว่ามันก็จะทำไฮเหมือนกันแถวนี้นะคะ up around here, อะไรประมาณ okay, นี้ on the log ราคาที่เท่าไหร่สักครู่นะสามแสนนะคะ ตรงที่เขาจิ้มคือ300,000 up around here, okay, on a logarithmic perspective. And when every time previously that Bitcoin has made a cycle high, when we look at the 2-week perspective in the RSI, we can see that here. เขาก็ดูนะคะทุกครั้งที่มันขึ้นไปทำไฮเนี่ยนะคะอันนี้น่าจะปี2011นะคะอันนี้2013อันนี้2017ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือ21นะคะก็เขาก็ดูนะคะทั้งหมดแล้วก็เปิด RSI 2 อาทิตย์นะคะ Starting here, here's where that high was. เขาก็ Here's where the next high was, which is basically like right through here. ตีเส้นนะคะจากไฮเก่านะคะไปถึงอีกไฮนะคะชนให้หมดเลย So we're starting to see a little bit of a trend, a resistance trend on the 2-week. ก็บอกว่าพอตีเส้นแล้วเนี่ยก็จะเจอแบบ resistance นะคะเห็นได้ว่ามันมีการ resist อยู่แค่ตรงนี้นะคะ RSI. So this is basically an indication telling me that, okay, Bitcoin is growing here in this logarithmic perspective and getting to the point in the linear scale or the financial market perspective that it's probably going to expand a lot and you got to like start to scrunch the chart to adapt to the space it's going to fill. That's the way it works every time. ก็เขาก็บอกก็รอนะคะให้มันเติมเต็มในช่องว่างตรงนี้นะคะ So that space that it's going to fill on the way up to potentially get here, what am I looking for an indication that the market's getting exhausted or at a euphoric point? พอ Bitcoin เนี่ยค่ะขึ้นมาถึงจุดตรงนี้แล้วที่เขาบอกมันก็จะเริ่มเขาก็จะเริ่มexhaust เหนื่อยนะคะเขาจะเริ่มเหนื่อยแล้วก็แบบว่าหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นตลาดหมีนะคะตลาดหมีค่ะ Point in the market. Well, where was every other point in time that the market was historically euphoric, the 2-week RSI was above 90. Okay, and even here, our earlier, like this cycle had 2 waves. Like so, basically, 2013 had 2 waves. See, it had this wave here, and then it made another wave. เขาบอกว่า2013เนี่ยมันมี2 wave นะคะก็คือมันขึ้นมาลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง 2021 right now, it's making 2 waves. We had a wave. ซึ่ง2021ก็คือปีนี้นะคะเขาก็ทำ2 wave เหมือนกันถ้าเกิดตรงนี้ดูไม่เข้าใจใช่ไหมฝ้ายแนะนำให้มาดูตรง RSI แทนนะคะตรงนี้ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าเขาขึ้นมาถึงจุดตรงนี้ค่ะที่ฝ้ายวางเมาส์ไว้นะคะเขาทำ2 เวฟก็คือเขาขึ้นมา1แล้วลงแล้วทำอีกครึ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งนะคะก็คือเป็น2 เวฟซึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนของ2013ค่ะมันเหมือนกับของปีนี้มากๆเขาคิดว่ามันจะทำแพทเทิร์นเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันของปีนี้ใช่ไหมคะเขาทำแล้ว1 เวฟแล้วลงมาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำอันที่2ค่ะ Here and now we're probably going to make another wave like that. เขาก็คิดว่าเป็นอย่าง Just นี้ like นะ in 2013, เหมือน we had 2 tops, right? 2013 Top, จะมี next top. จะมี Look what happened to R. จะมีไฮสองอันนะคะมีท็อป2 อันก็เหมือน RSI นะคะก็ที่บอกว่ามี1และ2ซึ่งอันนี้ก็คือกำลังจะทำอีกอันนึง Basically right in that same level here, and this one made a lower high, but still right around and above 90. So here, if we're making 2 highs in 2021, here was the first one at about, what was this about, 90, about 90, exactly, 90.13. So we should be looking out somewhere over here, maybe even a little bit lower, like 88, 87. คือพอเขาตีเส้นเนี้ยค่ะที่ฝ้ายชี้อะค่ะมันมีการแบบว่ามันไม่ได้ตรงอะค่ะมันมีการแบบเอียงลงมานิดนึงเพราะฉะนั้นตรงไฮตรงแต่ก่อนนะคะมันขึ้นไปถึง90นะคะแต่เขาเชื่อว่าครั้งนี้มันไม่น่าจะถึง90เขาบอกว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงประมาณ87นะคะประมาณนี้นะคะของอันนี้พูดถึง RSI time frame 2 อาทิตย์นะคะถ้าเกิดเขาขึ้นไปถึงนั่นคือจุดสูงสุดของเขา Like when this, bring this down maybe just a little bit like that. นี่นะคะเขาก็เนี่ยค่ะมัน Somewhere over here. ประมาณนี้ Maybe นะคะ like 87, 88 when this 2-week RSI gets
8788นะคะ RSI up into these levels around here, then historically that's telling us that the cycle itself is getting exhausted. ก็ตามประวัติศาสตร์ที่เคยทำมาถ้าเกิดเขาจะมาถึงตรงเนี้ยเขาก็จะเริ่มกลายเป็นตลาดหมีนะคะ Okay, so if we think about like momentum giving us like room to grow or wind in our sail to get or gasoline in our tank to make the journey, like it's the potential to push based upon the the elements that you have. So if the market's breaking out and making new price discovery here, then this 2-week momentum has some space to grow in here, to come up to these levels. And as we start to approach those levels, that's when I start to look for the market to, potentially be in a euphoric state or getting close to putting in a top. Now, I don't know exactly what the price is going to be at that time. ก็เขาแค่คิดว่าโอเคถ้า RSI ถึงตรงเนี้ยก็คือจะเริ่มจะสูงสุดแล้วแต่ว่าเขาไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าการที่ RSI ขึ้นมาถึงตรงเนี้ย Bitcoin จริงๆอะค่ะจะราคาเท่าไหร่ And the price may whip around a lot. ราคาก็อาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาณจุดถึงเวลานั้นนะคะ From 1 week to the next in that 2-week candle, right? Because remember, it's such a higher time frame chart that we're looking at. But the idea being is that once we get up here into this, this danger zone, I would say, with the 2-week RSI, then we zoom down on our lower time frame charts and we start to look for, like points where the market looks like it's starting to look bearish or ก็เหมือนเดิมค่ะขึ้นมาถึงจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่น่ากลัวแล้วนะต้องใครมีของก็คืออาจจะต้องรีบปล่อยนะ like where it looks weak, you know what I mean? So we look for the breakdown in structure on the lower time frames or even like the daily when that 2 weeks starts to look exhausted. ก็คือจะดูได้ยังไงว่าเขาจะเริ่มกลับตัวลงเมื่อมันมาถึงนะคะก็คือต้องดู time frame day นะคะเพื่อดูแท่งเทียนของ time frame day And until that 2 week gets exhausted up in that area, everything else is noise. Like just look out, pull back, buy the dip, look for reasons for it to continue on and show support and continue up. Okay, so that's the kind of market that we're in right now. We're at that point where, in the 2-week perspective, both the logarithmic graph and the linear graph, it looks like we're setting up for expansion. The 2-week RSI historically has told us that, getting close to 90 is where that exhaustion point is met. ก็คือหลังจากที่เขาดูแบบล็อกมานะคะก็มีสัญญาณที่บอกว่ามันจะขึ้นนะคะแล้วก็ RSI ก็เหมือนกันค่ะก็คือยังไม่ถึง90คือดูทุกอย่าง time frame ทุกอย่างแล้วก็คือทุกอย่างบอกว่าขึ้นนะคะ Right now at like 67.85, so like 68. So we got room to grow. So anything that happens between now and up here, to me, is just all part of the journey to get to our all-time high, for this cycle. Okay, so there's going to be a lot of shakeouts. There's going to be a lot of liquidations. There's going to be a lot of here's the way the market. เขาบอกว่ากว่าที่มันจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะคะมันก็คงจะมีแบบ liquidation แบบหลายรอบอะค่ะ Remember, the market is always leaning towards loss for the majority. So let's break down our current setup, right? Where the market's at right now. Go back over here. Let's look at the hourly. All right. So we have here. มาดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ Consolidation in here, right? Reaccumulation, consolidation. The market breaks out. This is basically still in profit from Sunday's entry down here, but also looking for re-entry potential in this. ก็ใครที่ซื้อวันอาทิตย์ไปนะคะก็ยังกำไรอยู่นะคะ This new แล้วก็ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นจุดรับใหม่นะคะแถวๆนี้นั่นเอง consolidation right here. แต่นะคะเดี๋ยวดูราคา6ในนี้มันเขียนว่า 61,000 นะคะ Okay, because now it looks like it's basically ripped everybody up to shreds, and if it's going to continue on, then you look for the support and add. And this is where I would add to my trade. Like Piscaso บอกว่าถ้าเป็นเขาจะซื้อเพิ่มณจุดนี้นะคะตรงนี้ in here,
yeah, it was like cool. It was like nice, catching some pips, stopped out, catching some pips. But ซื้อตามได้นะคะ to add to my swing, this is where I start to look to add to my swing. Now that the majority of people have been washed out of this move, right? But if we look at what happened here, the market is obviously, let's bump it up to the daily real quick. We're obviously making what, like new all-time highs. So this point right here was a new all-time high, and then the market came down, consolidated, really bullish consolidation, like a real bullish flag. I mean, I started to see so many flags being posted everywhere, by people of just kind of marking out, like this, or flags or pennants, wherever you want to look at it, like retail patterns. เขาบอกว่าเขาเห็นธงนะก็คือแพทเทิร์นลูกธงนั่นเองที่ใครคนที่ตีกราฟเป็นก็จะเข้าใจนะว่าพอเขาทำรูปสามเหลี่ยมอะค่ะแล้วถ้าเกิดเขา break out จากเส้นนะมันจะขึ้นต่อ Patterns, let's say, of continuation. เนี่ย where ค่ะ the market kind of just flags up, all right? Makes a pennant. This, you could call it like this. You could do it like this. หรือว่าจะเห็นแบบนี้ก็ได้นะคะ However you want to look. This could be looked at as a flag this way. Other people could draw it as a triangle this way. I mean, it's really open to interpretation. But those are what I call retail patterns. That แล้วแต่ว่าเราจะสื่อออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ when a certain line is breached, which would be basically this line right here. ค่ะเขาก็เห็นเส้นนี้นะคะ This candle. แล้วมันก็ได้ทำการ break แล้วนะคะ breaks there, and there's a lot of what? time frame day นะคะ Volume that goes in. Let's turn the volume back on. Right here, nice volume. So this is what we call breakout volume too, because look at the volume profile here at the bottom. It's basically like declining. วอลุ่มลดลงนะคะ More or less, like the volume's going down, especially in here. Down, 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 and then what? This candle right here that breaks out is broke out with sustainable volume. Like it's actually it broke out on high ตาม volume, นี้เลยค่ะ วอ right? ลุ่มมัน This เพิ่ is ม something to consider. มันลด looking แล้ว at มันก็มี breakouts, เพิ่ม like, ต are รง they break breakouts or out they fakeouts? Confirmation of volume is really something good to consider, because if this were to break out here on low volume, that would สักครู่นะคะ because if this were to break out here on low volume, that would most likely be a sign, something you would see more like in a bearish market, like a fake break. เขาบอกว่าตรงเนี้ยมัน break out แต่ถ้าไอแท่งเทียนสีเขียวตรงเนี้ยค่ะแล้ววอลลุ่มตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นมาขนาดเนี้ยมันขึ้นน้อยอ่ะอันเนี้ยคือการที่จะบอกว่ามันจะกลายเป็นตลาดหมีแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือวอลลุ่มเยอะนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะถือว่ามีความแข็งแรงนะคะที่มีโอกาสที่จะพุ่งต่อได้นะคะ Where it breaks, but it's on low volume and it just gets faded and something like this actually happens. Okay, I don't think something like this is going to happen right now. เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นณเวลานี้นะ Point of reference at this point is back to our 4-hour 50 EMA. I'm basically working off of this zone again, the 50 EMA on the 4-hour. So if we lose that, then yeah, maybe we make a deeper retracement that we can look at or something like that. But I think it's worth now trying to work this 50 EMA, because nothing has changed really with the bigger picture of Bitcoin. It's breaking out, trying to make new price discovery. It broke out of an obvious bullish consolidation pattern. So all through here, we got just people, buying Bitcoin. It broke out of buying Bitcoin. So what happens is that just too many people get long on Bitcoin, and not everybody can win. เขาก็บอกว่าตรงนี้นะคะมีคนแบบค่อยๆซื้อใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนมีคนกดลองไว้เยอะนะคะ Simple as that. So those margin traders that bought the breakout or bought after the breakout are now liquidated. ก็คือเขาเทลงไปเพื่อจะล้างคนที่แบบกดลองไว้นะคะเขาบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ And that's how statistics run the course. That's how bulls get slaughtered in a bullish market, by being overly bullish at the wrong time. So now that has happened, it's like all right, fresh breath of air. Now we see what plays out next. But the bigger picture hasn't really changed. I'm still looking for multiple six figures probably in the next couple months. But between now and then, we'll see a lot of this. We will see a lot of this noise. Okay, so get used to it. That's why we don't want to, jump into the market at any point in time. And I always notice it's hard. It's like even if I send an analysis idea to the Swipe Point app on a Sunday morning that gives
hours, to in the entry zone with no drawdown and no stop loss hit. By the time Tuesday comes around, not everybody had a chance to take advantage of the opportunity, and everybody wants another entry. But the entry has come and gone. So if you like to think about it like this, like here was Sunday's entry, right? ตรงนี้ Here's คือ Monday, Tuesday's entry. Everybody's like, yeah, wanting to continue to jump into the trend, right? Here's where it looks like, okay, yeah, here's where we could get a nice bounce like we talked about in the last session, right? And then a little bounce came, but then it just got rejected hard because why? Too many people were long. It was becoming too easy for people to ก็เพราะว่ามีคนกดลองมาเยอะนะคะก็เหมือนเดิม it was too obvious that the market was going to go up, so the market had to go down. And if you look at what happened structurally, look here, our breakout right here, this breakout trend, we have what I call an over-under relationship. So it's under the trend, it's under the trend. Now it tagged over the trend. ตอนก็จากเส้นนี้นะคะอันนี้ก็คือยังเป็น under ของเส้นอยู่ใต้เส้นนะคะอันนี้อยู่ใต้เส้นนะคะแล้วพอก็คือเขาวาดไปแล้วพอมันทะลุขึ้นมาค่ะตอนนี้มันลงมาแล้วมันชนเส้นเนี้ยก็คือ we call an over under relationship. We have a trend line, it was under, and now it's over. We may even see more time that the price comes down to these levels. We have to see if it wants to hold this 4-hour 50 EMA. ก็เขาบอกว่าก็ให้ดูนะคะตรง50 EMA นะคะว่ามันจะโฮไหวหรือเปล่าtime frame 4 ชั่วโมง So this to me is like the magic line at this point because if we look at the past, right? Let's just pull up a dual screen here real quick. เขาก็บอกว่าเส้น EMA เนี่ยเป็นเหมือนเส้นแบบวิเศษเลยนะคะ And if we look at the past แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปดู history นะคะ 3-day chart กราฟแต่ก่อนนะคะ Let's look at 2013 and the way that the market was performing then. Just basically right there. Yes, we're looking at this. We want to see. We'll get rid of that. Put up a 4-hour time frame. Okay, so what I'm looking at here is the 2013 bull run. We compared this on the last session, but on the 4-hour perspective, right? I had to go to the 3-day, do the replay to get to this point in time so I can see this data this far back. But what this is showing me, well, fortunately, do I have a 50 EMA in this picture? Come on, 50 EMA. Let me put this, let me put it, okay, swift, okay, I got it. ก็ขอเลื่อนตรงนี้นะคะเหมือนจะ Put this to a เขาใส่ EMA. All right, so what we can see is that once that market, what we're really looking at here, let's just zoom this in right here. We're looking at 2013's huge parabolic rise from a 4-hour perspective. So what 2013 time frame we 4 really ชั่ว want โม to ง study here is that once the market started stacking up those 2-week candles in 2013 and really went parabolic into the part of the cycle that I think we're heading into now, this is what it looked like on the 4-hour chart. ค่ะก็ให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง To have that comparison ในช่วงเวลาที่มัน every single time that the ขึ้นมา market shook out and sold down. Okay, well, this was the first wave, and then it made the second wave, right? Every time, once it broke this resistance right through here, every single time that this market slammed back down, มันจะมีการbreak เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะโอเคก็คือตามที่เมื่อกี้ฝ้ายพูดไปใช่ไหมคะว่ามันจะต้องทำ high 2 อันถ้าเกิดมัน repeat ของปี2013อะค่ะซึ่ง high แรกทำไปแล้วในปีนี้นะคะของปีนี้ค่ะทำ high แรกเหมือนในภาพนี้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังที่จะทำ high ที่2แต่ high ที่2คือขึ้นไปสูงมากนะคะซึ่งมันจะขึ้นได้ก็คือมันจะต้องทะลุน่าจะต้องทะลุเส้นอะไรสักอย่างเดี๋ยวฟังก่อน Every single time that this market slammed back down แต่ก็คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่มันขึ้นมาแล้วมันมีการเทลงมาค่ะมันจะขึ้นสูงกว่าเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกครั้ง held what the 4-hour 50 EMA here
even after all this noise in here, even after all this slam down, still held it. So I expect us well into the next couple. ซึ่งถ้าเกิดดูตรง EMA 4 ชั่วโมงนะคะมันพยายามโฮไว้ตลอดทุกครั้งที่เขาร่วงลงมานะคะมันก็เป็นจุดที่เรารอรับได้นะคะ Months, if we're going to get parabolic, because this is about how long worth of trade. Let's see. This is basically October to. There's a good month worth of trade, right? So if we're in the next like ค่ะ 30 to เดี๋ยวนะคะ 60 days, let's. โอเคก็คือจากจุดเมื่อกี้ค่ะกรอบเมื่อกี้ถึงตรงนี้นะคะใช้เวลาประมาณ 30-60 วัน Say, going to have any kind of super parabolic rise that comes out of this. This is what it would start to look like on the 4-hour chart, like just aggressive, right? And a point of support and balance that it tries to come back to. So what I'm looking at here is that it's kind of the same. Like we're at the same almost point in time in the market where we should start to expand and make large expansion in the market. And there's going to be sell-offs, there's going to be pullbacks, there's going to be washouts, there's going to be liquidations. But there should be a rebalancing point that the market finds. And this 50 EMA is really what I'm looking at. เขาก็บอกว่าพอมันขึ้นมันก็ต้องมีลงนะคะมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจุดที่เราจะดูว่าเราจะรับที่ตรงไหนก็เหมือนเดิมค่ะทำเฟรม4 ชั่วโมง EMA 50 to be it basically. Now either on the 4-hour or the 6-hour, I'll share that with you now because I am kind of looking at the 6-hour as well a little bit. ดู6 ชั่วโมงด้วยนะคะ The timing, it's a little bit this like I feel like we could run a little bit. Let's just put it this way. If we look at this in comparison to 2013 and 2017, that would suggest that the beginning or the middle of December would be the top. But เดี๋ยวนะคะสักครู่นะ the beginning or the middle of December เขาคิดถ้าเกิดว่ามันทำตามแพทเทิร์นของปี 2013อะค่ะเขาคิดว่าต้นปีธันวานะคะถึง would be the top. ถึงมิดมั้งคะน่าจะถึงกลางเดือน beginning or the middle of this ใช่ค่ะต้นปีต้นเดือนธันวาไม่ก็กลางเดือนธันวานะคะจะเป็นจุดสูงสุดของ Bitcoin December would be the top. But all of my analysis points towards more like the beginning or the second week in January being the top. So begin. But all of my analysis points towards more like the beginning or the second week in January. แต่ว่าแต่ตามที่เขาวิเคราะห์นะคะถ้าเกิดเขาวิเคราะห์เองเนี่ยเขาคิดว่าท็อปราคาสูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณอาทิตย์ที่2ของเดือนมกรานะคะ Being the top. So if it's going to go a little longer, then maybe it would be wise to kind of เขาคิดว่ามันน่าจะใช้เวลานานกว่าของปี 2013 นะคะ look at what's happening, not so much in the 4-hour, but maybe the 6-hour. Like give it a little bit more time to play out, if you know what I mean. So I will be either looking at the 4-hour or the 6-hour, but they're both relatively the same general idea, right? Like if it comes down to the 6-hour 50 EMA, ก็ใช้ time frame ได้ทั้งคู่นะคะ6 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงก็ได้มันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน we're basically just turning this previous สักครู่นะคะ ไม่ได้จำนาทีด้วย all right, it looks like we are live with a little bit more time to play out, if you know what I mean. ประมาณ So นี้ I'll be either looking at the 4-hour or the 6-hour, but they're both relatively the same general idea, right? Like if it comes down to the 6-hour 50 EMA, we're basically just turning this previous resistance like here and here into potential support over here, okay? So that is one potential. We come down that far to, let's say, test this area near like 63.5 or so, right? More or less trying to show support where these tops were showing resistance before. Okay, if the price comes down there, you can basically dial it down. We would dial it down into lower time frames and really look at where ก็ that แนว could happen. แนวรับนะคะ
แนวรับอยู่ที่ But we're just laying out now where that 63,000 ค่ะ turnaround could happen. ก็ตามที่เขาให้มาเลยนะคะใน swipe coin นะใครยังไม่เห็นนะคะเพิ่งให้มาเมื่อตะกี้นะคะว่าบิตคอยจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะคะแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ก็ตามตอนนี้ที่เขาบอกเลย 63,000 ค่ะ Right. But we're just laying out now, okay, if this thing is going to ก็ตรง potentially นะคะเขาก็ retrace ลง a มา little bit more, all right, maybe it's going to find support in this 6-hour 50 EMA or the 4-hour. Okay. Right now, it's obviously holding the 4-hour. And as it's holding the 4-hour, it's a little bit more bullish of a consolidation there, up a little bit like that. But what are we really, like structurally, what are we testing now there? Look, if we pull this zone right over to here, ตอนนี้นะคะมัน testing อยู่นะคะเดี๋ยวเขา we're จะ basically testing the previous, that 50 EMA right now ก็ตอนนี้มันกำลัง test อยู่ตรงนี้นะคะ is the previous all-time high that we had back in ก็คือ all time high ของครั้งที่แล้วนะ late April. So ตอน this ช่วงเวลา high, April นะ okay, of resistance right there. Now ก็ that คื we อ made a กำลัง new test high, อยู่ and now we made another new high. Basically, this zone that we're testing right here is the previous all-time high from April, and it's also these highs in here. แล้วก็ test พวก high ตรงนี้ด้วยนะคะ So this is where you look at it, there's known things and there's unknown things. Like you're never going to know everything in trading. I'll tell you that right now. If you เราไม่มีทางรู้ 100% นะคะในการเทรดนะว่ามันจะไปไหน think you're going to know everything about what ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรู้ทุกอย่างนะคะไม่ใช่ the price is going to do, คุณ you're not. คุณ after ใหม่ years and years and years of doing this just with Bitcoin, and then like 4 years of doing it with other markets before, just learning how to read these graphs, you're not going to know everything. ก็เขาก็อธิบายค่ะว่าเขาก็ดูกราฟมาหลายปีนะคะดูแค่บิตคอยอย่างเดียวด้วยดูตัวอื่นก่อนหน้านี้มาด้วย ก็ไม่มีทางที่เราจะบอกได้แบบ 100% นะคะว่าราคาจะไปที่ไหน But there's a lot of like potential outcomes. แต่ว่าการที่เรารู้วิธีการอ่านกราฟเลยพวกเนี้ยค่ะ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราสามารถพอที่จะเดาหรือรู้ทิศทางได้แบบเล็กน้อยอะค่ะ Kind of like understanding a game of chess, right? Like เหมือนการเข้าใจเกมของหมากรุกนะคะ มันค potential ล้ายๆกันเลย outcomes that could happen, right? So we think about it like this. This market just made a new all-time high here, and it has plenty of strength to grow on the 2-week time frame to fulfill, and we think about it like this. This market just made a new all-time high here, and it has plenty of strength to grow. เขาบอกว่า Market เพิ่งทำ all time high ไปนะคะ ซึ่งการที่มันทำ all time high เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆที่จะบอกว่าเขาจะไปต่อนะคะ On the 2-week time frame to fulfill its price model cycle that it's been riding on since its inception, right? And there's no negative news for Bitcoin. Everything is positive. Everybody's jumping on board. We're reaching peaks of mass adoption, right? So nothing has, and all of those things too, like are eventually going to be signs of the top where like it becomes too mainstream too quick, where like everywhere you go, people that don't have any business, this is what's going to happen during euphoria. You're going to run into somebody that you haven't talked to in like a year, and they're going to have just bought Bitcoin and tell you how good of a deal it is and how you should get into crypto. And you're going to realize this person knows nothing about crypto, and they're telling me I should get into crypto. That's going to be a big red flag in your life. I'll tell you that right now. It's going to happen. Like people that have no business investing in crypto or investing in any financial markets are going to be just running around telling people how great it is to get into crypto. That's a sign of what? Euphoria. ก็คือจะมีแบบก็คือถ้าเกิดแบบตลาดขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็คนก็จะเริ่มแบบว่าอยากจะซื้อบิตคอยกันนะคะแล้วเขาก็จะมีการแบบบอกต่อกันอะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าแบบโดยที่ว่าไม่มีความรู้บิตคอยเลยแม้แต่นิดเดียวเขาก็จะไปบอกอีกคนนึงว่าเนี่ยตอนนี้มันขึ้นแล้วนะคนก็จะซื้อตรงนั้นก็จะเป็นการแบบโฟโมกันนะคะ So remember these things as they come to pass, okay? Now นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ the bigger picture is that we have yet to reach that euphoric state. We're building our way there,
and we're probably going to get there within the next couple months, but we're not just there yet. And telltale signs of us being there would be, that 2-week exhaustion, just the structure of the market, like having to give us what we call the blow-off top, where it's just the actual expansion comes. See, the way that it works is most likely Bitcoin is going to expand from these levels substantially over the next 2 to 3 months. ก็เขาเชื่อว่ามันจะไปต่อภายในอีก 2-3 เดือนนะคะ Like to crazy, insane, แบบ euphoric แบบบ้าคลั่งเลยนะคะ prices, but then those won't be sustainable and it will bleed. แต่ว่ามันจะไม่ sustainable ก็คือมันจะไม่อยู่นานนะคะ คือขึ้นแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะร่วงทันทีนะคะ all the way back down with all of the loss of all those people that have no business being in the market. ก็เขาก็จะพอ Bitcoin ขึ้นไปตามเมื่อกี้ที่บอกพอร่วงเนี่ยก็จะทำให้พวกเมาอะค่ะที่เมื่อกี้พิกาโซเล่าให้ฟังค่ะขาดทุนนะคะเพราะเขาไม่มีความรู้เลยนะคะเขาก็มาซื้อตอนที่พูดง่ายๆคือไล่ราคาค่ะ You know what I'm saying? So it's kind of like it has to run that course. We're still on the way up. Like we haven't hit that point in the market just. ซึ่งใครที่เข้าซูมวันนี้นะคะหรือเป็นสมาชิก IM อยู่แล้วก็ถือว่าคุณได้รู้ก่อนใครนะคะว่า Bitcoin จะไปทางไหนแล้วควรที่จะปล่อยตรงไหนนะคะ Yeah, where it's going to turn over. And when it turns over, it'll most likely come all the way back down to these levels that we're at now. Okay? These levels that we're at now. เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไปใช่ไหมแล้วพอมันลงมาเนี่ยเขาบอกมันจะลงมาที่เดิมเลยค่ะณจุดนี้ที่ตอนนี้เราอยู่กันเดี๋ยวมันจะลงกลับมาลงตรงนี้ค่ะที่เดิม So illustrating it here. เนี่ยค่ะก็คือขึ้นไปถึงนี่แล้วลงมาที่เดิมเลยนะคะตามที่เขาคิดไว้นะ That we're getting ready to leave behind this resistance structure. All of this is resistance structure, like all through here. ตรงนี้ทั้งหมดนะคะที่ขีดเส้นเป็น resistance หมดเลย A little bit of a flag. I made this when the price was 59,000. So, it's continued to go up since then. If we're going to fill this gap and create this part of the cycle, this is what's fueled by that. Just everybody being a genius, and then when we get up here. You starting to realize if you have these seeds planted in your mind now, hopefully you will avoid euphoria. And even it's going to get the best of us too when it's just so easy to make money and it just keeps going up and you just think that there's more and more and more. I'm telling you, this is the tide of the market. We are in an incomplete cycle of emotion that is running this market. Like all markets, but especially crypto. Because it's a very highly profitable volatile market, so it's going to bring out those emotions substantially. And it's statistically a game where 70% of people are losing. เขาบอกว่าจะมีประมาณ 70% นะคะที่จะขาดทุนนะคะ So how are people going to lose, right? This is how people are going to lose. แล้วเขาจะเสียขาดทุนได้ยังไงนะ ก็คือการที่เขาไปคนพวกนั้นนะคะจะไปไล่ราคากันนะคะเพราะว่าพอเห็นขึ้นก็จะไปซื้อนะคะสรุปคือมันไม่ใช่นะคะคือนั่นคือจุดที่เขาขายกัน to these current levels during anger and depression and then gearing up to go again on another bull run based upon the mining reward getting cut in half again in 2024 like clockwork. Like Bitcoin is programmable. The first ever limited supply programmable asset by design. I mean, when you really grasp how deep this goes in the invention of what crypto is and how you realize it's like it was programmed to go up or fail. Like there's no in between. There's just no in between. เขาบอกว่าคริปโตเนี่ยมันโปรแกรมมาเพื่อมีแค่2อย่างเท่านั้นคือขึ้นไปเลยหรือลงไปเลยแบบศูนย์มูลค่ากลายเป็นศูนย์ไปเลยมีแค่2อย่างเท่านั้นค่ะ Bitcoin. It's either going to just hit some crazy numbers eventually over time or fail. There's no in the middle. มันจะไม่มีการอยู่กลางๆนะคะ It's not going to become just halfway adopted. No.
it's going to either fail or it's going to suck in all of the world's like value in a sense. Like Bitcoin's a black hole sucking in everything. It's เขาบอกบิตคอยเป็นเหมือนแบล็คโฮลนะคะเหมือนหลุมดำนะคะที่ดูดทุกอย่าง a huge hedge to inflation. แล้วดูดทีก็คือเยอะมากๆนะคะ It's more volatile and profitable than any other market that's ever been in existence. It's limited in so much finite in supply that there's not enough to go around at all. And so just owning one Bitcoin has been a difficult thing for the majority of the world for even a long time. เพราะการที่เราจะมี1บิตคอยเป็นของตัวเองนะคะเป็นอะไรที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ It costs basically $10,000. Not everybody has 10 grand to just throw into a coin that they don't know what it's going to do. They can't even touch it. I mean, think about this. This is a new concept. I mean, for a lot of people that have been doing this for a while, we're so new to this. Like I'm so entrenched in this that I live and breathe crypto, and it's like everything else to me looks like a scam. Like the dollar, the banking system, all of that is just like Bitcoin's a solution to all of these flaws, right? But when you talk to new people about this, and they're just like, ก็บิตคอยเป็นสักครู่นะคะขออีกรอบหนึ่ง I live and breathe crypto, and it's like everything else to me looks like a scam. Like the dollar, the banking system, all of that is just like Bitcoin's a solution to all of these. คือเขาก็บอกว่าบิตคอยเป็นทางออกของทุกอย่างเลยนะคะก็คือเมื่อกี้ที่เขามาก็คือที่เขาพูดมาก็คือมีดอลลาร์นะคะที่ตอนที่อเมริกาเขาปริ้นดอลลาร์กันใช่ไหมคะบิตคอยก็เป็นทางออกค่ะแล้วก็เรื่องแบงก์อะไรอีกนะคะก็บิตคอยก็เป็นทางออกเหมือนกันเพราะว่าเป็นdecentralized นะคะเป็นตัวกลาง These flaws, right? But when you talk to new people about this, and they're just like, to put their บางคนคิดว่ามันเป็นสแกมนะคะก็เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่นะ money that's in their hands into something that is invisible, that they cannot hold in their hands, is especially people that are older than me. They're just like the คือเขา concept of it is just hard. คือคอนเซปต์ของบิตคอยอะค่ะใครที่ถือเนี่ยมันเป็นอะไรที่พอเราถือแล้วอะมันจับต้องไม่ได้ค่ะมันเหมือนมันอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยแล้วคือการที่พี่ก็จะบอกว่าคนที่แบบแก่กว่าเขาอย่างเงี้ยก็จะแบบยอมรับคอนเซปต์ตรงนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็ไม่เก็ตมันสักทีว่าทำไมแบบก็ฉันถือมันไม่ได้อะทำไมมันถึง import ทำไมมันถึงแบบมีมูลค่าได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาแบบเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้ Like you can't touch it. You can't. It just exists in the internet world. มันก็แค่เหมือนกับอยู่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะมันจับต้องไม่ได้ That not everybody's comfortable with that. So it's kind of the thing where the people who got into this early are rising with the tide of all of this until it just becomes so commonplace. ก็ตอนนี้นะคะทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะก็คือดีมากๆแล้วเราเป็นแบบส่วนเล็กๆน้อยๆเลยนะที่เพิ่งเข้ามาในโลกคริปโตกันนะคะ So I mean, Bitcoin is มันยังไปได้อีกไกลนะคะ This is more than just trading a financial market here. We're living the shift of finance in history. เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบfinance ธรรมดาแล้วนะคะตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนแปลงของการเงินของโลกเลยนะคะ Like a historical shift. เป็นแบบเป็นเขียนเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยค่ะการเปลี่ยนแปลงแบบ finance ของโลก All เล the ย different things that money used to be. So from a technical standpoint now, what will we be looking at for continuation? 50 EMA to hold right here. ก็50 EMA นะคะเหมือนเดิม Solid average on these highs มี right การ here. โฮไว้ Now, if the market wants to get a little bit wicked, it's a hard one to spit out. Then we could look a little bit lower. Where? Near that 6-hour 50 EMA, which is basically this market. 6 hour ดู6 ชั่วโมงก็จะมีแนวรับนะคะเดี๋ยวนะคะ If the market wants to get a little bit wicked, น่าจะมันก็เหมือนเดิมค่ะ there's no free lunch. It's going to, if you notice, a lot of these moves lately have impulsed out of the liquidation of the consolidation, right? Like think about it like this. There's a really great example right here. Consolidating. Yeah, this probably looks like a buy. We're holding what? This resistance support level. Cool.
Yeah, we're gonna go. No, we liquidate everybody and then we go. Like that is a very Bitcoin thing to do. I mean, คือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ Bitcoin จะมีการแบบลงมาล้างพวกฟิวเจอร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะก็เขาก็เหมือนแบบค่อยๆแล้วสุดท้ายก็คือก่อนขึ้นเขาก็จะลงมาก่อนแล้วก็ขึ้น that's the way the market's แต่อันนี้ก็คือขึ้นแล้วมันเท I นะ kind of talked about this a little bit on my last session where คือมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่มันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น sweeping these lows at the time. I was talking about it coming about what was I talking about? I was talking about this coming down here and sweeping these lows at that time, but it didn't. It wanted to hold a little bit stronger, consolidate, make everybody feel like right here is the floor. And then what do? We sweep the floor before we go. คือเขาจะมีการแบบเหมือนหลอกเรานิดนึงอะค่ะแบบว่าเหมือนทำฐานไว้ให้อะค่ะแบบค่อยๆทำฐานค่อยๆทำฐานแล้วทุกคนก็คิดว่าโอเคตรงนี้คือฐานเสียนี่คือแนวรับแล้วก็จะมีการสุดท้ายมันก็หลอกนะเทให้มันลงมาใต้กว่าฐานหน่อยแล้วมันก็ดีดขึ้นนะคะ And then we คือให้คนกลัวค่ะ So that's something to always consider in your trading is that expect the savagery. Like ก็เขาบอกว่าใครที่เทรด Bitcoin นะคะให้accept accept ยอมรับนะคะให้เดี๋ยวโอเคให้ยอมรับตรงนี้นะคะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะคะถ้าเกิดเขาเทลงมามันก็อย่าไปกลัวเขาไปรับต่อได้เลย just expect the market to just play games like that. Expect the market to just look for the loss. Like เราต้องรู้เกม in that kind of นะคะ move, เกม where's ของ the เขา loss going to occur before? Like where's the like this is where the maximum amount of loss happened for the most amount of people by whipping down here. This is why it happens like this. Look, because we have two sides of the story, right? มีสองเรื่อง You ราว have นะคะ to really think about how this market is working all the time. Look, let's just draw this magic line right here. Look at the 15 minutes. วาดเส้น This magic line right in here was basically เส้น resistance. วิเศษนะคะ Resistance. It got popped over here, and now it's holding support. ก็เป็น resistance พอมันทะลุขึ้นมาลงกลับมาตรงนี้ก็เป็น support For a while, right? It's holding support at that level. So everybody kind of feels like that is, like the market's looking strong right here. ก็คือทำให้ทุกคนคิดว่าเนี่ยแหละคือเป็นแนวรับนะคะ So แล้ว we ทุกคน have ก็ two ไปรับ different players in the market here, right? We got the bulls that are buying in here off of this previous resistance turning into support. มันมีสองมีเหมือนมีคนเล่นสองแบบนะคะคนแรกก็คือเป็นบูนะคะเขาซื้อมาตั้งแต่เดี๋ยวนะคะ that are buying in here off ซื้อมาแต่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ of this previous resistance turning into support, อือฮึ right? And then we have the bears that are just waiting for this thing to break down so they can sell it for a deeper retrace. แล้วก็มีแบรนด์นะคะที่เหมือนรอขายนะคะตรงนี้ Okay, so we got two sides of the story looking at this magic line. We're all looking at ก็คือรอขายเพื่อที่จะให้ตลาดเนี่ยมันล่วงไปแล้วน่าจะไปช้อนข้างล่างนะคะอันนี้ไม่แน่ใจนะ the same charts, right? So we got the bulls that are basically buying over here because this used to be resistance, right? And we have the bears that are just waiting for a breakdown so they can sell. And so who loses the money in a situation like this when the market comes down like this? Both the bulls and the bears. The bulls, because most people already, if they bought anywhere in here, we're talking what 66.7 comes down here to 66. So if you're hiding your stop loss underneath of these lows, basically in this zone, 66.2 in that area below these lows, right? If you're hiding your stop loss there, the market comes down, takes out your stop loss, and then goes higher. So all the bulls that bought in here, they lose. ก็เขาก็บอกว่าบูที่ซื้อตรงนี้ไปนะคะเขาก็เสียหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้นะคะ I mean, it depends on เพราะว่าน่าจะเป็นพวกแบรนด์นะคะที่แบบเหมือนขายลงมาstop ให้มันล้างตรง stop loss how much room you had. It depends on how over leveraged you were, right? If your stop loss could have been a little bit lower and hide below here, then you were safe.
ถ้าคุณตั้ง stop loss ลงมาหน่อย Because you didn't have คุณ too ก็ much จะ risk on ปลอด the ภัย table. นะ But if you had a lot of risk on the table, you had to keep your stop loss close, right? And so this is what happens in the bullish market. People get cocky, they get overconfident, they start to bet more. So people are going to have to keep their stop losses relatively tight. If they're buying this consolidation, you're keeping your stop loss under these lows. And so what happens when the market makes a low lower than those lows? It takes out everybody who bought and either stops them out with a small loss, maybe liquidates them, but puts them in the position where they're most likely not looking to buy the market again because they just got kicked out of the market. ค่ะก็คือพอมันล่วงไปอย่างนี้มันก็มาชน stop loss คนที่พวกบูที่ซื้อตรงนี้ใช่ไหมคะการที่มันชน stop loss เนี่ยมันก็คือขายแบบขาดทุนใช่ไหมมันทำให้พวกเขากลัวแล้วก็ไม่กล้าซื้อนะเพราะเขาเพิ่งขาดทุนไปเขาก็เลยจะทำให้เขาไม่กล้าซื้อ So the bulls lose. And what happens to the bears that are watching this magic yellow line to break and โอเคค่ะเข้าใจแล้ว เมื่อกี้ไปแปลผิดก็คือบูก็คือซื้อตรงนี้ใช่ไหมแล้วแบร์ก็คือเป็นคนที่รอซื้อด้านใต้ของเส้น to นะคะ go lower? The ones that see it break, right, and sell on the break, they lose too. As soon as the market snaps and rubber bands right back up. So this type of savagery, right, in the market is where everybody loses except the people who bought down here in this wick. Or the people who realized, oh, it just kicked me out of the market and now it closed back up here, I'm going to buy again, and jumped in again for that momentum there. Now, obviously, that momentum came to an end right up in here because this liquidation obviously wasn't enough. It needed to slam down further and liquidate more people. Most likely liquidated out now everybody who bought this breakout over here. Look at it. I mean, so clockwork. Look, anybody who bought, this resistance break right here. Okay, highs, lower highs, lower highs, lower highs, and then snap right here. So anybody that บาง bought คน right นะคะ when this ก็คือรอมัน break เส้นนี้นะคะเพื่อที่จะซื้อ if you did not take profit, you're just basically like hiding. If you bought the breakout and you think you bought the breakout and you're going to 100 grand, you get a free ride. Now the market is down here and just wicks you out. ก็เขาก็บอกว่าใครที่ซื้อตรงนี้ก็โดนเหมือนกันนะคะพอแบบซื้อตรง break out อย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะไปขายที่แบบ100,000อย่างเงี้ยแต่ณจุดๆเนี้ยมันก็ลงมาราคาที่เดิมคุณก็อดทำกำไรไป1 รอบ So the market is constantly doing that. Constantly do it. That's why คือเหมือนกับว่า market นะคะมันดักทุกทางเลยค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นบูหรือจะเป็นแบร์ก็คือหรือคุณจะมาซื้อตรงนี้ก็ตามนะคะคือคุณต้องตีเล่นเกมเขาให้ได้ I said ค่ะ with swing trades, there's only so many good entries. Like this was a relatively safe entry where I feel like this is probably before the breakout, probably not going to get revisited. Sunday's entry. In here now to add to that, ซึ่งที่เขาคิดว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่แนวรับที่สวยนะคะซึ่งก็เป็นราคาที่เขาให้มาเหมือนกันนะคะพิกาโซตั้งแต่น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วมันก็ขึ้นไปเลยอะค่ะก็เป๊ะตรงเป๊ะมาก position, we got to wait and see. So let's say we're working off of two mid time frame averages, right? Well, first we're looking at the 4-hour 50 EMA to hold. And if that doesn't hold, we're looking a little bit lower in this green zone. เนี่ยค่ะก็คือข้อดีนะคะของการ BDCX ก็ที่ไฟบอกไปบางคนรอรับตรงนี้บางคนไปซื้อตรงนี้นะคะบางคนก็ทั้งบูทั้งแบร์ก็คือโดนนะคะแล้วก็บางคนรอรับตรงมันเบรกใช่ไหมแต่พิกาโซค่ะเขาบอกว่าให้ซื้อตั้งแต่จุดตรงนี้เลยก็คือตรงเมื่อกี้ที่ไฟบอก ใครที่ซื้อทันตามที่เขาบอกก็ตามนั้นเลยค่ะได้กำไรไป And let's look at that. Like, are we going to maybe see some sort of similar just savage action in the market before it goes higher again? We might. Because look how this market is like consolidating up in here, going a little bit higher, coming down. What? It's starting to build support, starting to build ก็เริ่มทำซัพพอร์ตแล้วนะคะ a little bit of a trend. มีเทรนด์ก็เป็นแบบ So อัพ now เล this ย is นะ where anybody that's looking to buy the retracement or hasn't already bought the retracement is starting to say, hey, this thing is building strength, right? It looks like we're starting to hold a little bit of a trend up. ดูมีความดูเหมือนจะเริ่มมีความแข็งแรง It นะคะ may be a good place for us to turn around and do something like this and continue this trend. And I agree. That's most likely what we're going to do. We're most likely going to create
เขาคิดว่ามันจะไปแบบนี้นะคะ some sort of a BART out of this or some sort of a another wave that pops out of here and goes to 72. I'm looking for the same move to 72 and then to 84. But is here where I want to I'm looking for the same move to 72 and then to 80. 72เขาดูก่อนเขาคิดว่ามันจะต้องไป72,000นะคะแล้วก็ไป But is it going to goes to 72? I'm looking for the same move to 72 and then to 84. แล้วก็ไปBut84,000 is here where I want to re-enter or not? Is the decision like, okay, like I want to let enough time pass after the market just completely just throws up right here and is done, right? Just getting me out, ให้มัน liquidation now. ให้มันจบไปก่อนนะคะ Is this enough to pop up and continue? We have to see. เขาบอกว่าเขากำลังดูอยู่นะคะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับได้หรือยังแต่ในคลิปนี้เขายังไม่คอนเฟิร์มนะคะแต่ชั่วโมงที่แล้วเขาเพิ่งส่งมาเขาคอนเฟิร์มแล้วว่าให้ซื้อได้นะคะ So like I said, we're looking at right now we're holding that 4-hour 50 EMA. เขาคอนเฟิร์มมาแล้วว่าให้ก็คือมันจะขึ้นไปตามที่เขาบอก Also tag that 6-hour 50 EMA. ไปดูใน Swipe Coin นะคะ So what would be a perfect setup here of just complete loss for the majority again would be something like this. If the market comes like this here and then here we go like this. Bang. ก็เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าที่เขาดูมามันชอบมีการล้างใช่ไหมเราอาจจะเห็นการล้างครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นแรงนะคะใครที่อาจจะบางคนอาจจะแบบมารอช้อนต่ำๆอีกสักไม้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ That is the kind of move that I would be looking for. เขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็น right just now because I feel like เขาบอกว่าตอนนี้เขายังไม่เร่งรีบที่จะซื้อนะคะเขาจะรอดูอีกนิดนึง time has to pass. Some structure has to start to show here. Even let's pull out some Fibonacci. Let's bump this to like an hourly, and let's pull out some. ดูรายชั่วโมงนะคะ Okay, and we go from let's just say here to the top, right where it completely. Well, that was actually the top right there. So what am I looking for here? I'm looking for some sort of a place where this could maybe turn around, maybe like right about here at the 1.41. Because right now it doesn't seem to be doing too much right here at this 1.272. So maybe something like this. We continue to consolidate up like this and then น่าจะเจออะไรแบบนี้นะคะไอ้ที่เขาแบบตีเส้นแบบเหมือนล้างลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่วันที่12นะคะ right down here into the new day. ซึ่งมันก็คือวันนี้นะคะใช่มันก็คือวันนี้ Day over here. Put in the low. Okay, so basically this is the way I look at the market. I'm going to basically break this down for you. I'm looking at the hourly chart right now. I'm looking at a couple things here. I have in my mind the idea that this is probably going to balance itself out, either on that 4-hour 50 EMA. เขาเชื่อว่ามันจะมีการบาลานซ์ But the idea is this should probably continue towards. Once it stabilizes here, it should probably continue towards into the 70s. ก็ถ้าเขาแบบคงที่แล้วอ่ะก็เดี๋ยวมันก็จะเริ่มออกตัว Now I'm looking for potential places where this ที่ทุกคนเห็นว่ามันแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาสะสมพลังงานอยู่ correction that just happened could be over. Okay, now I have identified here that right now between here and here the 1.272 doesn't really seem too significant right now. So my next one of interest that I'd like to see and I've noticed is the 1.41 and then the golden ratio. I think just the way that this is balanced เขาคาดว่า entry นะคะน่าจะอยู่วันที่12นะคะ like this วันนี้นะคะ that much time and this needing that much time of a correction, maybe, but it seems more likely to me like things are moving a little quicker where this seems more likely for the correction to be over, like the 1.41. Okay, so that's more like what I'm looking for next. Like, okay, like I feel like this thing's gonna figure itself out, balance out, and maybe turn around somewhere around this 1.41. Now, this is how that would more or less look. If I'm looking for that to happen, maybe around, let's say, what is that? I think that's midnight. Let's say so 1800 to me.
Okay, so that's 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yeah, about midnight my time. So midnight 1 in the morning my time is where I feel midnight like we could maybe เดี๋ยวนะ midnight ของประเทศอเมริกาก็คือเที่ยงบ้านเรานะคะเที่ยงเขาคาดว่าเที่ยงวันนี้ก็คือเขาจะตกลงมานะคะ ซึ่งมันก็ตกลงมาแล้ว to that, right? Because look, right here, 1800 my time, right here at this red line, that's when a new daily candle starts. So if we're just kind of figuring it out after this consolidation แม่นมากเลย around here, and we keep doing this for the next couple hours and we go into a new daily candle, then there's a chance that that new daily candle may put in a low of the day, and that low of the day may be where I'm looking for แม่นค่ะ a แม่น tag แม่น right ตร now. งตรง Okay, so just to summarize, I'm looking for a low of tomorrow's candle to maybe hit around this level, 63.5 level, around 1 o'clock in the morning my time, based on ลงมา 63,500 นะคะ เป็นเวลาประมาณอะไรสักอย่างเที่ยงหรืออะไรสักอย่างของเขา okay, and how would that ซึ่ง look จริงๆ ตอนนี้เขาก็ลงมา So ถึง 63,200 เลยนะ แล้วก็ดีดขึ้นไปแล้ว Let me get rid of this. And how would that look on the lower time frames? Let's just say like a 3-minute. I like 3-minute. That would look something ถ้า like time this. frame 3 นาทีนะคะ Everybody that bought off of all these lows would get ก็ swept down if it ทุกคน broke ที่ below ซื้อ there เส้นตรงนี้นะคะ จะโดนล้างนะคะ ก่อนที่จะขึ้นแรง and bounced a little bit lower. It would even sweep out this low. So ก็คือใครที่ดูไลฟ์ซูมเมื่อวานเขาก็น่าจะทันนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วว่ายังไม่ซื้อนะคะ ให้มารอซื้อตรงนี้ bought the actual sell-off down here in here would still be in profit. Okay, so that's a very limited amount of people that have a seat for the ride. You got to kind of think of it like that. If this market in tomorrow's daily candle comes down here and tags that 6-hour 50 EMA, 63,000 okay, that means that only the people that bought the sell-off here and the people that bought earlier in the week, like Sunday's idea, only these people ก็จะมี are แค่ still in profit. 2 คนเท่านั้นนะคะที่ยังกำไรอยู่นะคะ ก็คือคนที่ซื้อรับตรงนี้ได้นะคะกับตรงนี้นะคะวันอาทิตย์ Okay, everybody who bought the consolidation earlier would be wiped out, or unless you have a stop. ใครที่ซื้อตรงนี้ก็อาจจะโดนล้างได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นถ้าเกิดคุณมี stop loss ที่ต่ำกว่าตรงนี้นะ To have a stop below that low, if you're buying now, to have a stop below here, that's like 2,000 pip stop. มันเยอะเกินไป way too far away. stop loss มันเยอะเกินไปนะถ้าเกิดใคร really, ซื้อ really ตรง low นี้ risk. Okay, like maybe like 5x or something like that. But still, like there's probably a better move if you're just patient and wait for the market to show itself a little bit more. So in a situation like this is what I would be looking for. Okay, and almost exactly like that. Luckily, I don't know if I drew this here with this line already in mind, but that's probably something how I feel like it would work out. Like we snap the trend, give a lower entry. The sellers get screwed over when it pops back up. All the ก็ตามที่ bought the เนี่ยเลยค่ะ consolidation, ตามเส้นเลย they're at a loss. And then come up here and what? Boom. ก็ Get จะ some มีพอ resistance มา where ถึ we ง had ตรง some นี้นะคะ ก็ support. จะมีแบบ resistance หน่อยเนาะเขาก็จะลงมาย่อนะคะแล้วก็ย่อเพื่อไปต่อนะคะ And then come down here, maybe again. ค่ะ These ก็ lows of จะ support ร่วงลง here, มาตรง turn นี้ back ก็เป็น into support เดี๋ยวดูราคาให้นะคะ support คือ63,000นะคะ ก็คือจะขึ้นไปถึงช่วงระยะสั้นคือ66,000นะคะ แล้วก็ชนแนวต้านล่วงลงมาที่ประมาณ63,300นะคะ แล้วก็ขึ้นไปต่อ lows of support over here and then restructure and rebuild. It's the same story every time. I mean,
there's nothing new under the sun when it comes to trading, really. It's always just support resistance flips, trend lines, watching people get washed out, liquidated, like watching that structure print and then continue. So especially in Bitcoin, we're going to see a lot of that, and that's why I feel like it's worth at least trying to wait to see if we do get a move like that. Because just coming out of here all nice and easy, yeah, I don't think so. If it happens, เขาไม่คิดว่ามันจะแบบง่ายขนาดนั้นการที่แบบโอเคขึ้นไปเลยเนี่ยเขาแต่ถ้าเกิดเป็นงั้นก็ดีค่ะแต่ในเชิงกรณีที่เขาคิดก็คือคิดว่ามันน่าจะยากกว่านั้นก็คือลงมาล้างอะไรอย่างนี้ก่อน look for that continual relationship with that 50 EMA on the 4-hour, but I still think that we could get a little bit of a เขาเชื่อว่าเรายังพอเก็บของที่ราคานี้ได้นะคะหรือ63,600 มองไม่ค่อยเห็นตัวเลข ประมาณนั้นค่ะ and that would, I mean, from a structural perspective, now that I have that drawn out, that looks pretty beautiful, honestly. To come up here like this, wick down, consolidate, wick down one more time to this lower part of the structure, 1.41 in time, pivot, and then start to continue up. Look for the loss. Look for like the not so obvious trade, basically. And that's why it's really important, because to stress that fact. If this were to sell down into here by tomorrow, that wouldn't be the most obvious place to ถ้า buy, because พรุ่งนี้ everybody's ก็คือวันนี้นะคะเขาลงมาถึงจุดตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าเข้าที่สุดแล้วค่ะ buying, right? ราคา So a ตาม lot ใน of ส people วาย are คอย looking, ค่ะ that's when the sellers are really looking at the market, right? Because it broke some sort of little trend it's creating now. It breaks down. Sellers kind of look like they're in control, and it's not so obvious to buy here, but that would be the optimal buy, right? Look at where it was super obvious to buy, right here on this break, right? See this on จุด this ที่น่า breakout, we ซื้อ have a low, มากๆเดี๋ยวนะคะก็ lower low. มันก็มัน lower low. เป็นจุด break This นะคะ right here could have been a lower low, and let me zoom in on that a little bit so people know what I'm talking about. Right here, let's pull this down a little bit, right there, right here, in there. That could have been another lower low, where that could have gone like this, hit the trend, and then continue down, or continues consolidating, or go down further. So this point in time right here is a breakout of that what? ก็มีการ Long break out consolidation. So this ก็ point in time was what? An พอมัน obvious ก็คือเป็นอีก place จุด where หนึ่งที่น่าเข้าซื้อ the buyers were in control, right? And the buyers were only in control for so long until anybody who took the obvious trade อือฮึ got washed out. So you gotta always remember that, like, this is not a free meal. You take your profits and run when they're there. If you're gonna swing trade, you plant your seeds in very specific spots and ignore the noise. But with Bitcoin, when you're, especially with the scalper, hit and run. Like hit and run. Like take 300, 600, 900 pips, run away. Wait for the next สาย setup. ซิ่งนะคะ Don't ก็ worry about พอเป็นแนวรับแล้วเนี่ยลงมารับก็คือรับแล้วก็รีบออกนะ the trend. If you're worried about the trend, then refer to the swing setups and entries in those zones. รีบออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสวิงแรงนะ The Golive sessions and also the scalper too. So ค่ะมาดู right ที่ now, okay, I have this scalper marked out ค่ะ that this is a potential buy zone because this is the 50. ก็เขาคิดว่าตรงนี้เป็น 4 support ที่ดีนะคะ มันก็เขาใช้ 50 EMA And if we hold here, then this would be ก็ where ถ้าเราโฮไว้นะคะ you know, if you want to get out a little bit before 72, 68 is a good spot, right? For some เราโฮไว้ก็จะขึ้นนะคะ But this would be confirmed on this twist of this cloud running in the background from red to green. Right now, there's not a twist just yet, but it looks like it might เขารอ be getting สี close. เขียวนะคะ รอให้มัน twist เป็นสีเขียว We're really looking for สิ่งที่เราอยากจะเห็นนะคะ this to hold right now, maybe to come up to here. But อาจ if it จะขึ้นไป doesn't, เลยแต่ถ้าเกิดมันไม่นะคะ มันก็จะต้อง เป็นแบบนี้ค่ะ something like that. Okay, so I'll mark up that idea if I see this trend right here break.
But for now, this trend is holding, so there's a chance that this could spin. ทุกคนลองไปเช็คได้นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเจอแล้วเขาจะอัปเดตในตรงนี้นะคะ swipe coin ใครที่มีสัญญาณ TCX กดเข้าไปดูได้เลยนะคะว่าตอนนี้เขาอัปเดตว่าอะไร And continue. And what would this be holding? The zone, the 50 hour. I mean, I'm sorry, the 4-hour 50 EMA. กดไปตรงsmooth ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็น smooth So you take it as it comes, right? We got a little bit of a slight movement up, coming back down here. These lows are holding. So yeah, we're looking for that. How would that twist of the cloud look? Similar to this. We're looking. See, this is like red, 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 red. Then we get a little twist and the market shifts. Okay. So that's what we'd be looking for here. First, for this 50 EMA to hold a support. รอสีเขียวนะคะ hold a support, and then that cloud to twist to green, and then for the structure to start to print back up here towards 66. Okay, and then maybe to 68. But remember, ก็จุดแรกเลยค่ะก็คือ66,660,000นะคะ to add, this is kind of like the intraday play, just kind of จะมีการย่อแล้วไปต่อ the commentary, like หลังจาก yeah, แตะ this is potential buy zone, this 66,000 looks green. Yeah, this this we have the chance to run, but to really add to my position, like for another to add to my swing trade, if I saw it come down here, I would act on that. เขาก็ Because at that point, ถ้าเกิดสายสวิงเทรดหรือสายซิ่งนะคะถ้าเป็นเขานะเขาจะรอเข้าจุดตรงนี้เลยค่ะ but everybody would be at a loss for the majority, and that wouldn't be the obvious trade right here to buy. Okay. ประมาณ This little intraday stuff, 63,000 this is almost too obvious right now. Honestly, เขาไม่ได้บอกราคา I don't know ก็ how ก็ so มอง much ไม่ค่อยเห็น confidence is ประมาณ gonna look green, 63,000 but นิ there's ดๆนะ enough to work, enough play in there to work off of this area to get a couple hundred pips and try to get something out of the market. And if it wants to run, great. If not, something came out of it. You look lower, you play the game again tomorrow. I mean, that's just the way that you play the game. ก็สายซิ่งนะคะหรือใครที่เล่น MT4 ก็จะได้แบบตรงนี้ไปนิดหน่อยๆนะ But I have some notes played out here. All right, this is where we got the idea on Sunday, and then here, and then like I said, if I see this little breakdown here into the coming day, then I'll remark up the. I don't know why that's not there. Then I'll remark up the level lower, around 63.5. All right, but you guys got the scoop here first, looking for the potential just wash out of everybody, make it hard to actually catch the move again. And if you see that, then we act upon it and expect that kind of savage movement in the market. All right, I'm gonna go ahead and wrap it up there. Hopefully, everybody got a little bit of nuggets out of today's session, and we will see you again on Tuesday. All right, exactly, expect the unexpected. BTC นะคะ expect the unexpected นะคะ But if you get used to that so much, you're actually จบค่ะ จบแล้วค่ะมีใครมีคำถามอะไรไหมคะพี่ก๊อฟอยู่ไหมคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาฟังวันนี้ก็ขอจบซูมเพียงเท่านี้นะคะใครที่ค่ะขอบคุณค่ะกินข้าวแล้วค่ะกับพี่ธนนท์ได้นะคะเดี๋ยวน่าจะเริ่มสอน4 ทุ่มใช่ไหมคะพี่แพมโอเค